Palasi Norgemeersoq Hans Egede paatsoornikkut Kalaallit Nunaata aportilerilerpaa. Kalaallit Nunaaliarnermini siunertareqqaarsimavaa qallunaatsiaat katuuliusut allamik isumataartinniarnissaat. Taamaalilluni qallunaat norskit naalagaaffianni innuttaasut kingullersaat aamma lutherisiortunngussammata. Kisianni tassa qassiiliuterpassuit aqqusaareerlugit ilaquttani niuertullu ilagalugit kiisami Kalaallit Nunaannut pigami inuit upperisarsiornermik ilisimasaqanngitsut kisiisa siumorpai. Taakkuli aamma kunngip innuttaatut kristumiunngortitassaapput lutherisiortut. Taamaalilluni taanna nutaanngorsaanertut pilersaarutaaqqaartoq ajoqersuiartortitsininngorpoq qallunaat naalagaaffianni kalaallinik ajunngitsumik kristumiunngortitsinerusussaq. Ajoqersuinerli ajornartorsiutinik imaannaanngitsunik nalaataqartitsivoq. Aporfiusut pingaarnersaraat kulturikkut oqaatsitigullu aporfiit. Taamani kalaallit imminnut akaareqatigiilluinnarlutik inuusutut isikkoqaraluartut taamak oqaatigineqarsinnaanngillat qallunaat Hans Egedep kingorna tikittartut amerlanersaat. Hans Egede isumaqarpoq kristumiussutsip oqariartuutaa pillugu kalaallit qarsupippallaarlutillu soqutiginninngippallaartut. Taamaammat qularutigiunnaarpaa kalaallit allatut ajornartumik Europamiut piorsarsimassutsikkut ileqquisa ilaannik sungiussiniartariaqartut. Soorlu ilagiinnut naalassinnaassuseq, inatsisit qulit, inuunerissaarnerulerneq kiisalu atuarsinnaalernissaq. Tunuliaqutissat taakku pitinnagit kristumiunngorsinnaassanngillat. Tamannalumi kingorna ajoqersuinermut sunniuppoq. Tassa ajoqersuiniarnerup ilarujussua nukippassuit atorlugit piorsarsimassutsikkut suliniarnertut ingerlanneqarmat. Ilaatigut peqqutaavoq Hans Egedep kalaallit kuisitsinnagit ilumut kristumiussutsimik paasinnilluarlutillu ilumut kristumiussutsimut unnersiutiginninnersut paaseqqaarusuttarsimammagu. Tamakkulu siuariaatit ikittuinnaat annikitsuinnaallu nunaminut nalunaarutigisarsimavai. Kristumiut upperisaata nittarsaanniarneqarnerani aallarniutaavoq Guutip pinngortitsisuuneranik upperisaq qinuneq ataatarpooq. Ilukkut ileqqorissaartuunissamut inatsisit, soorlu toqutsinnginnissamut inatsit, arlariinnik aappaqannginnissamut aveqqusaannginnermullu inatsit, tilliniannginnissamut ilaallu ilanngullugit, kiisalu ulloq eqqartuunneqarfissaq naassaanngitsumut inuuneqalernissamut toornaarsivimmulluunniit pillagaanissamut tunngasoq. Taamattaaq kalaallit ulluinnarni atugaat kristumiut upperisaannut akornataasinnaasut suulluunniit tunutsinniarneqarput. Aarnuat, serratit, inatsisit atoqquneqanngitsutut pisat kiisalu angakkut atuunnerannut tunngasut tamaasa. Kisianni kalaallit peroriartornerminni takorluuisarnerminni silarsuartik atortillugu ajoqersuiartortitat assorsuaq paasiuminaatsissimavaat paasinngitsuuittarsimallugilluunniit. Qinnutit kristumiussutsimut tunngasut serratitut paasineqarput. Sanningasoq tussiutillu tassaalerput aarnuat nutaat ilaallu ilanngullugit. Ajoqersuiniarnermi taaguutit pingaarutilittut inissisimalersut tassaapput naalanneq aamma oqartussaasoq. Taaguutit kalaallit nujuartat nammineerniartullu ilisimasimanngisaat. Oqaaseq naala qitiulerpoq naalagarsiornissarlu paasitinniarneqarluni. Naalattussaanermik oqartussaanermillu taaguutit taakku Europamiunut attuumassutilerujussuanngorput. Taakkulu maalaarutigaat oqartussaaneq kalaallimut kimulluunniit tunniunneqarsinnaannginnera. Nunaqqataasa naalakkumaneq ajormassuk. Kisianni tassa takornartat kalaallinut ilumut oqartussaaleriartornerat ilutigalugu kalaallit nammineersinnaajunnaariartulerlutillu utaqqiinnartunngoriartorput. Malunnarsiartortumik naalaartunngorput. Europamiut kristumiussutsimik upperisarsiornerat aamma siunissamut samminerujussuuvoq. Taamanikkut inuit inuunermik paasinnittaasiannut sanilliullugu. Tassaasoq ullumi massakkut. Silarsuup naggatissaanik kiisalu inuup iliuusaa aallaavigalugu nersorneqarneq pillarneqarnerluunniit oqalunninngorput nutaarluinnaat. Inuiaqatigiit inuit akornanni inuiaqatigiit allat assigalugit illuatungaani uillarnerit iliarsuillu aappaanilu napparsimasut toqulersullu taakkulu ilaqutaat tassaapput ajornartorsiortitat. Inuiaqatigiit sanngiitsortaasa paasivaat maanna Europamiunit ikiorneqarsinnaalerlutik. Namminneq inuiaqatigeeqatimi inatsisaanut sukangasuunut naalaannartussaajunnaarlutik. Minnerunngitsumik kuppernermik nappaalanersuup nalaani Nuup eqqaani inuisa 90 procentii tikillugit toquffigisaanni Hans Egedep Gertrud Raskillu napparsimasunut toqujartortunullu suliniutigisimasaat naassaanngitsumut eqqaamaneqartussanngorput. Kalaallit qangarsuarniilli upperisarsioriaasiat silaarutaasarluni misigisimajunnaartarnermik imaqartoq ajoqersuisut assut takornartaraat taamalu piaaralutik taamaaliortitsinaveersaarsimallutik. Tussiut taamatut pissuseqarsinnaalluaraluarpoq. Taamanilumi Kalaallit Nunaata qeqqani taamaattoq ineriartortinneqalerpoq. Kalaallit tussiutaat tiguartinnartoq taaguutilik inukkooq. Tamakkuli nalinginnaasumik naalagiarnerni imatut atorumaneqarpallaarsimanngillat. Kalaallit suleqataasut namminneq taalliaat tussiutinut ilanngunneqartalermata suli Europamiunut naleqqussagaapput. Imaluunniit Europamiut erinniornermi pissusaat malillugu suliaallutik taamalu erinarsorneqartarlutik. Pingaartumik Maniitsup eqqaani inukkoornermik ingerlatsineq atuinnarneqarpoq. Ileqqutoqqamiillu tassanngaanneersut tussiutit marlussuit tussiutinut ilanngunneqarput, soorlu Guuterput aamma Ullaaq manna. Qallunaat kalaallillu oqaasiisa takorluueriaasiisalu assigiinnginnerujussuat ajoqersuinermik ingerlatsinerup aallarteqqaarnerani angusaqarfiunngingajalluinnarsimavoq. Ajoqersuisut atuartitsisarnerat oqaluussisarnerallu paasissaanngiusavittarsimapput. Tassani peqqutaasut tassaallutik ajoqersuisut oqaatsitigut piginnaasaat amigarmata. Kiisalu aamma kalaallit oqaasiini oqaatsit kristumiussutsimut tunngasut tunngaviusut pigineqanngimmata. Ajoqersuisut ajoqersuinerup aallartinneraniilli kalaallit inuusuttut perorsarlugillu ilinniartinniartarsimavaat. Taamaalillutik kristumiussutsimik namminneq nunaqqatiminnut ingerlatitseqqissinnaassammata. Arlallilli ajoraluartumik suli inuusuttuullutik toqusarsimapput. Taamaakkaluartoq ukiut qulit siulliit ingerlanerini arlallit takutippaat eqqarsaat ajunngitsuusoq. Namminersorsinnaaneq takutippaat Europamiunut kalaallinullu. Taamaalillutillu kalaallit allattaasissaannik pilersitseqataallutik Biibilillu nutserneqarnerani peqataallutik. 1721-mi Hans Egedep naluneqanngitsutut Hans Egede tikippoq kristumiussutsimik ajoqersuiartorlugu. Uangalu eqqarsaatersorninni apeqqutinut taakkununnga assut takorloorumminaatsippara nunatsinni inuuneq qanoq issimassagaluarnersoq kristumiussuseq eqqunneqarsimanngikkaluarpat. Soorunami oqaatigisinnaanngilara aamma isumaqarpunga kialluunniit oqaatigisinnaanngikkaa qanoq issimassagaluarnersoq. Ajoqersuiartortut tikikkamik kulturitoqqatsinni pigisagut soorunami inerteqqutigisimavai qimaqqusimallugillu. Tassani ilaatigut immaqa uggornartoqarsinnaavoq tamarmik piiarneqarsimanerat. Kisianni kristumiussutsip oqariartuutaa tullimut tassanilu soorunami qitsiusoq aamma tullimut asanninneq. Isumaqarpunga uagut nunatsinni inuunermut ilaalernikuusoq aamma tunngaviusoq ulluinnarni inuunitsinni. Oqarama qimatsinneqarsimasut kulturitoqqatsinni siulitta pigisaanni ilaasut. Soorlu eqqarsaatersuutigisarpara ilaanni qanormitaava issimassagaluarpa inngerutit ullumikkut atorsimasuugaluarutsigit. Inngerutit nalunngilarput soorlu aaqqiagiinnginnerit. Taamannak aninneqartarput. Salinneqartutut, aaqqiagiinnginnerit inuit akornanniittut salinneqartutut ittarsimapput. Oqaluttuartarnerit tunngavigalugit. Ullumikkumut nalunngilarput uagut kalaallit isumaqatigiinnginnerit, oqqannerit, tamakku ingalassimaniartarigut, imminut taanna qujanaqaaq, kisianni aamma nalunngilarput isumaqatigiinnginnerit, isummanik anitsinerit, saliisartut silaannarmik. Tamanna eqqarsaatigisarpara iluaqutigisimassanerlutigu uani kristumiussutsimik ajoqersorneqarnitta saniatigut tamanna arlaatigut pigisinnaasimagaluarutsigu. Qanoq issimassagaluarnersoq naluara. Kisianni immaqa uggornartutut taanna isigisinnaavara taassuma tammartinneqarsimanera. Taavalu iluaqutai nalunngilarput siuligut soorlu akiniaanerit, toqutsinerit tamakku piusimapput. Kristumiussutsimillu tamakkua peersinneqarsimapput. Tassa toqutsissanngilatit inatsit qulitigut kisianni kristumiussutsimik qitiusup tullimut asanninnermik tunngaveqartut tamakku peersissimavai. Nalunngilluinnarpara suli tamakkuninnga alianartumik pisoqartartoq. Kisianni tunngaviusumik ulluinnarni inuunitsinni kristumiussuseq aallaaviuvoq aammalu katassinnaanngitsutut isigaara. Ilaqutariit innuttaasugut tamatta kristumiussuseq tunngavigaarput. Isumaqarpungalu immaqa oqaluffimmik ilageeqarnermik atuisorsuunngikkaluarluniluunniit tamatta perorsagaanitsinni pigivarput. Katassinnaanngitsutut erlinnartuutitullu pigalugu. Kalaallillu kulturitsinnut sunniuteqarsimasut aamma tassaapput tussiutigut. Nalliuttuni tussiaqattaarnerit, aammalu nalliuttuunngikkaluartuni tussiartarnerput, nalliuttuni silatangiaanerit, tassa kristumiussutsip eqqunneqarneratigut pigilersimasagut, erlinnartuutigut, kalaaliussusermillu pigisatut aamma ilisarnaatigut.